Rico, rico, rica esa compota, rica, Tiene como deliciosa. partes ácidas. ¿Qué tiene eso? Ay, qué belleza. Ay, chiquillo fundió. Sale un poquito de azúcar. ¿De qué? De azúcar. ¿Qué le echen azúcar a eso? Amor, ya está bien así de azúcar. Mentiras que sí. Ahí está bien de azúcar. No puede quedar tampoco tan dulce. Ay, mi dedo tan lindo. Mi tipo que está tan loco, pues parece ácido. Chica, esa compota que mami le hizo. Está rica esa compota que mamá le hizo. Sí. Hágale, hijo, come. ¿Qué? Muy ácida. Belleza. Muy A ácida. ver, hijo. Abre la boquita, mi amor. Tiene como partecitas así como aciditas. Dale, hijo, come. Abre la boquita. Ah. Ah. Abre pues la boca, hijo. Ay, amor. Abre pues la boquita. ¿Maluca o rica? Diga, muy chica, muy chica. No, pues mi muñeco hermoso. ¡Qué rico! ¡Qué es eso tan delicioso!